aujourd'hui et la présence que nous avons là, c'est d'abord de signer une charte qui lie cette amitié entre Guillaumerie et Mont-de-Marsan. Et puis ensuite, on va avoir un moment très très fort qui viendra même ponctuer et marquer ce festival. Monsieur le maire, est-ce que vous pouvez nous expliquer en quoi consiste un jumelage? Alors un jumelage, on peut y mettre beaucoup de choses. D'abord, ça démarre par de la convivialité, forcément. Nous avons mis en place des échanges qui sont nés d'une rencontre artistique entre le directeur des politiques culturelles de notre agglomération, Antoine Gariel, et l'acteur bien connu, Cat Molière, Simon Abkarian, mais pas que. Et de fil en aiguille, avec le soutien des personnes qui sont là, et notamment Madame l'ambassadrice, nous avons monté un festival, et puis pour que ce festival puisse s'inscrire aussi dans une coopération, nous avons souhaité nous rapprocher d'une ville, la ville de Guillaumerie. Et donc dans ce jumelage, en quoi ça consiste? C'est à la fois de nouer des liens d'amitié, de pouvoir se nourrir d'une autre culture, de pouvoir apporter des choses, mais aussi de pouvoir en recevoir. La ville de Guillaumerie, c'est la capitale culturelle de l'Arménie. La culture, c'est une chose, mais dans ce jumelage, on peut y mettre plein de choses. Donc on s'est rencontrés, c'est le début, la feuille est blanche, mais on commence à construire des pistes de coopération qui peuvent être sportives, qui peuvent être économiques, qui peuvent être de l'ordre de l'enseignement supérieur et bien d'autres choses. Monsieur Papikian, est-ce que vous pouvez nous présenter votre ville, Guillaumerie? Գյումրին այսօր համարում է Հայաստանի մշակույթի մայրաքաղաքը։ Այսօր Գյումրիում ներդրված այն ճարտարապետական այն գեղեցիկ այն մշակույթը, որը մեր հայ ճարտարապետները կարողացել են ստեղծել։ Մենք հիմա փորձում ենք կորիզը Գյումրի վերականգնենք իր հին տեսքով, ունենք Գումայրի արգելանոց թանգարանը երկնքի տակ, բաց երկնքի տակ։ Հիմա մենք փորձում ենք այդ արգելանոց թանգարանը վերանորոգենք, բարեկարգենք, վերակառուցենք եւ հույս ունենք մենք այսօր այս համագործակցության ընթացքում կարողանանք փորձի փոխանակությունով օգտագործելով ֆրանսիացի ճարտարապետների գիտելիքները ավելի հետաքրքիր բան ստանանք Գյումրիում։ Madame l'ambassadrice, c'est un moment historique, incroyable. C'est peut-être la première fois que vous vivez un tel moment, non? C'est un moment incroyable, c'est un moment à la fois très joyeux et aussi très mémorable. Et aujourd'hui, il y a deux événements très importants qui se produisent. C'est la signature de charte d'amitié, donc l'officialisation de jumelage entre Mont-de-Marsan et la ville de Gyumri. Et d'autre part, tout à l'heure, on inaugurera aussi le Khachkar arménien, donc cette stèle qui est roi arménienne, qui sera aussi une présence arménienne à Mont-de-Marsan, qui symbolisera ces liens déjà qui sont mis en place. Et je suis persuadée, monsieur le maire, cette fin, ça sera aussi le début d'une longue histoire. Monsieur Papikian, est-ce que vous pouvez nous expliquer ce qu'est un Khachkar? Khachkarը դա մեր ազգային հավատքի խորհրդանիշն է, որը խորհրդանշում է մեր դարավոր պատմությունը, մշակույթը, մեր հայ ազգի, մեր հավատքի, քրիստոնեության։ Եվ այսօր այս երաս փառատոնի շրջանակներում Խաշկարի նվիրումը Մոնդեմարսանին, դա խորհրդանշում է Ce Khachkar est le témoin qu'il existe désormais une nouvelle Arménie dans les Landes et qu'à Mont-de-Marsan, tant qu'il y aura des barbares pour détruire les pierres sacrées de la mémoire, il y aura des Gascons pour en faire pousser de nouvelles.